Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai ’ndi keu zie 17 tingkum kum 2025 kedei mai tingchu gu Zeme mangka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka ’ndurelangbe tew ze Zeme hangrum keloa ge hemei kedibe hemei keube lam ge namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka ’ndurelangbe tew ze ’ndulia gai ra de lei. Zeme hangrum keloa ge hemei kedibe hemei keube ze tingchu ’nchat 11 hi gumbe hi ge chige hemei ze hemei keu de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemei hemei keube ze lokat gene hemei keu ze hemei ze di kesang ze hemei keube ziegene ziemmename paktu pangbia nang lak ti de lei ze kacheu de lei. Zai chige lokat âne miki baume ze meichim di mei ze chige du keke ze peu ru ze keleulia gai de lei ze sa lei. Zai chiguna chige hemei hemei keube ge mina hangname penai keringbe ze ’ngga gai di de lei ze cheu ze mina hangkat âne hangrum keloame lei ze cheu ze mina hangkat zane Anusa Project Private Limited gu driver peu lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangchumme serious kesang ze kahezam de lei ze cheu zai chime bau mina hangchum lui ze ’mpuimi menia lei ze sa lei. Zai chige kahezamme ramme du ze chunage hereuki teitat kam de lei ze cheu zai chige kakleube zai aize hemei ze lokat gene taunang tew mei keube ziegene ziemmename chigene paktu pangbia pa nang lak ti de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemei ze mei keu lube chângge Nenglolong ria Zeme Student Union lam gene du chige pe gu sport bam ge ’ngkia chang gai zai chirmak che Hangrum constituency gu chunage MAC saibe tew ze bamme peu anui pau Shri Nawa Ndaime ne du pe puang benai a pe bam ’ngkia chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige hemei ze mei keube gene chipie Hangrum keloa ge dukan bambe ramme ze du kekiebe tew ’nsia tuan di de lei ze cheu zai chunage NH 37 North East Manipur State Tamenglong gene chu ze North East Assam State Dima Hasao District Mahur kakge gari ’mpuiki su kapelabe ziegene gari ’mpuiki ze kedibe su gai ’ndibe ziegene chize hemei ze ’mpherungpui gene pangkangme ’ngkeu ta di de lei ze kacheu de lei. Zai hemei ze chige mei keube ze di kakesangbe kau lei ze sa lei. North East Manipur State ge tattibe tingkum kum 2023 gene hezat kena ’ngki menai Kukime kakge keleu ze kakebuakbe pat ze bambe ze chuna rei kechangbe du mâ du inchi mak re lei ze kacheu de lei. Manipur State ge keleu ze kebuak ze pat lube chângge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi North East Manipur State ’ngkia wang gai ra hangge peting naimipui benai pehî ze di ’nchi gai lu ze pe gu program ze helei dai di ze Prime Minister Shri Narendra Modi Manipur State ge ’ngkia wangchang gai mak ta de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak che chuna Manipur State ge mina hang 100 suane du kieme penui kibaume ne penui ram kelo ze penui kisia dibe pi ra hangge tat kai nei ze penui je tat rabe luage tew ’nsau zai chirmak che permission ze pei mak de lei ze sa lei. Indiaram kedei Uttar Pradesh State Lucknow gene Shubhanshu Shukla kacheubepeu space station ge zi 18 ne bam gai lube chângge chunage helatwang dai ze California ge landing tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze ISS gu chigene helatwang kedai lu ze i ne ze landing tew lube ziegene Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi zai chirmak ze Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath zai Rajnath Singh aibe bau ne du penui suiyibe sam ze du peichang gai zai chirmak ze pechu ze penui lungwang changbe sam ze du peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Shubhanshu Shukla kacheubepeu ze chunage pa space station gene zi 18 ne bam gai lube chângge latwang daibe ziegene pa ze tat ’nrui ra hangge hereu gu re lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene pa ze hezi sena riagumbe special zone ge ze bam ra hangge nang gu re lei ze sa lei. Uttarakhand State Pithoragarh kacheube bam ge gari accident tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige accident tewbe ge pekina nai naisi heleumpui kena chige mina hang tesetme penui keringbe ’ngga gai dibe ge ze penai ze du penai keringbe ze ’ngga gai di de lei ze cheu ze mina hang serukme kahezam de lei ze sa lei. Zai chige gari accident tewbe ze passenger gari kau lei ze kacheu de lei. Jammu and Kashmir ge du minibus accident tew de lei ze cheu zai chibe minibus accident tewbe ge ze mina hang mengeume penui keringbe ze ga gai di ze mina hang 17me kahezam de lei ze sa lei. Zai chibe minibus passenger gari ge ze pelane mina hang 22me tebei ze tewbe ku lei ze cheu zai chibe accident tewbe ge mina hang mengeume penui keringbe ze ga gai di ze mina hang 17me kahezam de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar chunage China ge lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage Foreign Minister S Jaishankar China ge SCO Summit gu meeting tew ze ntau hero ra hangge tat kau lei ze cheu zai chige China kedeime na Indiaram kedeime kakge du relation ze chunage ibi ibi ze lamui de lei ze sa lei. Zai chunage Indiaram kedei gu Foreign Minister S Jaishankar China kedei ge SCO gu summit gu meeting tew ra ntau hero ra hangge tat pelam ge Congress Party ge pesuitew ze bamme peu zai chirmak ze active member Rahul Gandhi ne sa ze Indiaram kedei gu foreign policy ze chunage tew nsia kesang ze lamui lei ze Rahul Gandhi ne du sa de lei ze kacheu de lei. Zai chuna chige SCO gu summit meeting tew ze bambe ge ze pelane Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge i rabe ta ze ramme ze heki keu gai de lei ze cheu zai chirmak ze S Jaishankar ne China kedei gu president tew ze bamme peu Xi Jinping du du hedau tau gai de lei ze sa lei. Manipur State ge army menai a Manipur State gu policeme ne search operation tewbe ge Manipur State district pebam kecham kechambe district mengeu ge penui ne aize search operation ze tew gai de lei ze cheu zai chige operation tewbe ge riak 86 sone du kie ze hereitewbe ge teitatewbe gimi ramme ze nimpe zai chirmak ze 974 gola barud chige bomb gum ramme ze du nimpe de lei ze kacheu de lei. Orissa State ge heleumpui petingkum kum 20 Soumya kacheube pui gu case lam ge aibe harassment tewbe lam ge ze chibe pui Soumya kacheube pui ze pe karunne pechu hemi ze kai ze ru de lei. Zai pe gu ze pepum ge ze 95% suane du kie ze pepum ze runsia tuan dibe ziegene pechu ze Bhubaneswar AIIMS hereuki gene pechu ze kateleu da kane leus du zemai tingnaimipui ge chibe pui Soumya kacheube pui ze pa keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Soumya kacheube pui ne aize pe karunne pechu hemi rube gu case ze pe gu history ze manggane dilau ze lamui lei. Pa ze lisi ketei ze bamme ge teacher ne petai ge mâtasiabe tew ze bambe ziegene pa ze penui gu principal du ze letter rau lu ze pei gai kane leus du mâ du action ze lu sua mak ze chirmak ze pa alia alia tat kai ze paulia kai ze bam leus du mi du pe ku ze ngking rabe kau gabe ziegene nalangbe ge mâ du option ga di ze chibe pui Soumya kacheube pui petingkum kum 20 kau heleumpui ne perunne pechu ze hemi ze ru de lei. Zai pe gu pepum ge ze 95% suane du kie ze pepum ge hemi ze ne runsia tuan dibe ziegene pa keringbe ze nri lak di ze zemai tingnaimipui ge Bhubaneswar AIIMS gene nalangbe pechui ze lu gai lu ze pa keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Balasore me lei ze kacheu de lei.